wilderness season, ramṭhing boruak thuhla kan rak zir hi, tu hi, part pahranak kan ti ding maw ka si i, pahranak kan thleng i, ramṭhing thuhla, ramṭhing hmuhtonnak ihsin, ziang ha Pathian in in zirh duh, ziang tumtahnak in ha in tonter timi pawl hi tu hi kan zir rero a si i, tu hi, episode kan ti ding maw, pahranak kan thleng i, tuzan ahcun cohlanmi, cohlan a simi thlacamnak thuhla, cumi thulu thaw in, kan hlawm leh ding i, thla cu kan cam cio i, asinan kan thlacamnak hi Pathian hnenah thleng maw, cohlan a si maw si lo timi pawl kha, tuzan ahcun si ding i, hi Puithiam Hnaṭuan bung 9nak kan zoh asile, khatawkah khan Pathian in, Aaron le a fapa le pawl kha, ziangtivek i raithawi ding a si ti, puanthlam sungah ziangtivek i hnaṭuan ding, ren ding a si timi kha, a zirh ti kan hmu. Pathian a sim cia thluh, a sim cia thluh i, khami bung himi Leviticus bung 9 sungah hin, a let ṭui in an tuah. Pathian ih a sim le a sim dan vek le a zirh dan vek cekci thlun in hna an ṭuan, puithiam hna an ṭuan, an ṭuan ih cutawkah cun, hna an ṭuan ṭheh tikah, an hnaṭuan ṭheh tikah Pathian ih meisa, Pathian ih meisa a ra tla, a rung tla, a ra thleng kan ti ding maw, a rung tla kan ti ding ha. Cumi kha, mipi khal in an hmu. An raithawi, thilthawinak an tuah dan, an hnaṭuan dan, rimhmui an ur dan pawl maw, khami pawl maw, maw cohlanmi a si tikah khan, Pathian ih sunlawinak a rung lang ih, Pathian ih sunlawinak a lang, cule, a lang ti cu an hmu mipi pawl in maw, cule meisa khan khai an raithawimi, sa pawl kha a kang, a kang ral thluh. Cule mipi pawl in khami kha an hmuh tikah khan, bawkkhup in Pathian an bia ti kha, bung 9nak ah kan hmu. Cumi cu thawinak cohlan a si tikih thil umdan a si cu, mi si lo maw? Rai an thawi, thawinak an tuah ih Pathian an bia kan ti ke, Pathian an bia biakbuk sungah Pathian ih sim dan vek cekci ih an tuah tikah Pathian ih cohlan zawng, a duh zawng raithawinak a kim, a si tikah ti, khativek khan Pathian ih sunlawinak kha a rung thleng, a rung thleng. Meisa a rung tla, khami, ziangmaw pawl kha kang thluh, kang ral thluh. Mi khal in an hmu, amah puithiam lawng a si lo, mipi khal in an hmu. Aw, kan thawinak hi cohlan a si, Pathian in a cohlang a si timi kha Pathian in, a langter. Cule Pathian an bia, an worship maw, an bawkkhup in, leidai in an bawk a ti. Asinain kha bung 9 a si, bung 10nak kan thleng a si len, Aaron ih fapa pahnih kha Nadab le Abihu te unau annih khal kha puithiam hna an ṭuan ih, ti annih kha sungkrun ih puithiam hna ṭuan an si ih, meiling laknak suah dur a ti, Bible pakhat ahcun thirkheng a ti, limban khi si. Meiling an ret ih, ti, meiling an ret ih, cumi meiling parah khan rimhmui an paih hnuah Pathian thupek vek a si lomi, Pathian in a sim dan vek a si lomi meisa danglam, a strange fire, meisa danglam an hlan. Thucha tawmi a ti maw, Kawl ahcun thucha tawmi an hlan. Pathian in ziang hmuahhmuah kha a sim cia thluh, a zirh cia thluh. Asinain tuiṭum ahcun Pathian in a sim lomi, a thupek vek a si lomi meisa danglam kha, khami thawn, rimhmui kha an ur a si cu. Cutikah, Pathian a thin a heng. Pathian a thin a heng ih, ziang, meisa a ra tla ih, asinain khai meisa kha hmaisa ahcun, bung 9nak ahcun khai meisa khan raithawimi sa pawl kha a kang ral, asinain tuiṭum ahcun raithawinak a petu sawn riangri kha a kang. Anmah kangtu ah, anmah thattu ka ti, thihnak thlentu ah a rung cang a si cu. Cucu si, puithiam kan ti tikah, khimi kawrfual hruh hi khimi maw, pastor dingah a si maw, ruat hlah uh. Peter kuat khat bung 2 cang 9 cang 10nak ah Kanmah pawl hi Jesuh Khrih ah puithiam, a puithiam kan si, puithiam sinak neitu kan si, tiah khan in sim. Nangmah hi puithiam na si, kei khal puithiam ka si. Curuangah ziangtivekin ha a nungmi raithawinak le cohlan a simi raithawinak ziangtin so Pathian hnenah kan hlan ve thei ding timi hi mi sin kan zir ding. Himi raithawinak kha phunphun a um ih, cumi lakah rimhmui thawinak khal kha tel, rimhmui ur ding. Cumi kha ziangtivekin tuah ding a si timi a zate Pathian in a ṭih cia in, hi tawkah Exodus bung 30 ah khan a rak zirh zo. Sim cia thluh. Ih, zing ah veikhat, zan ah veikhat ur ding a si ih, cule Aaron in a ti maw, himi Exodus bung 30 cang 9nak ah Aaron in meito, meito te an thei lai maw, meikhuet, meito a van tikah, meisa a van tikah maw, cumi parah rimhmui ur pei. Cumi parah rimhmui danglam siseh, mei ur thawinak siseh, khami pawl kha nan hlan lo pei tiah khan a sim cia. Sim cia. Asinain, Nadab le Abihu te pahnih khan Pathian ih simmi si lomi meisa dang thawn rimhmui kha an ur a si cu maw? Curuangah Pathian in, ziang si a hremnak san khi si. Cuti ka ti tikah, oi, Pathian cu sualnak fate khal ngaidam lomi maw si a si, kan ti men thei. Bible ah, hiti vek ih a tongtu pawl hi kan hmu hnuai ni ding. Kan hmu hnuai ni ding ih, thuṭhimnak ah ti, khati vek ih, zoso Miriam a si len Moses kha a nupi neih thuhla ah pun tam ih a ui phan ih a soisel ih cumi ah khan, phar nat in Pathian in a hrem tuk ti. Cule, Uzzah si le, thukham kuang kha a rak dai ve ruangah a rak dai, thukham kuang hiti tluzik vek ih a sawn ih a ummi kha a rak dom. Khati a dai, dai rengreng kha Pathian a duh lomi a si. Cucu khami a dai ruangah khan a hmun ah thi ve cih. Cule, hi tawk thukham thar ah Ananias le Safira te nupa a si kha len kan thei cia. An lo ram zuarnak paisa kha an rak pe thluh lo ih an bum ih a hmun ah an thi ve an nupa in maw. Khati vekin a si, a si ti ruah ahcun, oi, Pathian cu, zaangfahnak a va nei lo ve. Pathian cu, khati vek rori in maw si khi, a nunrawng maw, nunrawng a va hiatset ve ti pangnak hi si. Kan, ziang si, ṭih a va nung ve. Kan sual palhnak, kan sual ve te mi hrem cih, mi hrem cih Pathian maw si a si ti khi si. Sinain ruat hitin zohsal tikah Pathian in a sim cia ti kan hmu ding. Pathian in a sim cia. Thuṭhimnak ah ti, Pathian in a sersiammi minung pawl hi in theithiam tuk. Timote kuat khat, bung 1 cang 13nak ah Paul in hitin a ti. Khati vek ih ziang lo pawl a hremtu, zumtu pawl hremtu a rak sinak kha thei lo ih tuah ka si ruangah zaangfahnak ka co a ti. Hallelujah. Thei lo ih tuah ka si ruangah a ti. Pathian in, Pathian duhzawng hmang tiin ṭan a rak la tukmi kha si. Judah le a hma kan ti kei cu, phiusen le a hma kan ti ding maw? Khami kha Pathian in kan thinlung, Pathian thinlung a zoh cu. Keimah khal tuihlan ah ziangtluk in ah Pathian ka rak camsiat. Phunphun in, ka rak seng khaw ih maw? Phunphun in. Tuah ka ngam nawn lamlam lo. Ka rak thei lo cu. Cun ka sunglam ih ka khansa chiat maw? Maw, ziangkim Pathian in ka sim rero ṭul lo in hmu thluh in thei thluh. Minung hi Pathian tluk hi in theihthiamtu an um lo ha taktak ahcun in theihthiamtu um lo. Pathian a duh lomi cu thungai lonak, disobedience kha si, huatmi, sim zo, zirh zo, thei keukeu zo si ih thlun duh lo ih tuah hrim kha, khami kha si a duh lomi. Mi thawn pehpar aw in, Korea pastor pakhat ih cabu ka rak siar dahmi kha, ka hmang ih, cumi cu khati, a veikhatnak ni 40 rawl a ul ṭum ah, khati khan amah kha a rilrawng Pathian thlarau ah maw? A ti a hal a rilrawng tuk ih tlang ah hung kai ih ti khan, Pathian pawl ding rori in a so kha si, ni 40. Cule a rung ṭum sal ih, a rung ṭum ih cule, a duhduh kha a ei. Zianghman cang lo. Asinain cumi hnuah, Pathian in a zirh, kan taksa umdan maw, himi kan bari umdan pawl kha a zirh. Khati vek ih ei ding a si lo thu pawl kha, ni rawl ul khi, by the way, ni sarih rawl na ul, zianghman ei lo in a um asile, ni sarih, ni sarih na ṭheh tikah a dang ni sarih kha sanpiuh le rawl nemte thawn khati vekin follow up a ṭul. Cule ni 40 asile, a nana ni 40 kha, nuam tete in khati vekin a pum khan adjust sal a ṭul. Cumi thei lo pin knowledge kan tlaksam ih ruangah khan, rawl ul ih, khati vek ih, buai kha an um ṭheu. Cu tuikurih pastor pa khal khan, khati a voikhatnak kha cu ni 40 rawl ul rawng ṭum a duhduh ei, zianghman cang lo. Cu a voihnih, khami hnuah Pathian in a zirh, pumpi a rawl ul dan pungsan pawl kha a sim. Cule rawl a ul sal ni 40, cule, hmaisa khalah zianghman ka cang lo pang, ti, a ti ih a duh ei lala. Cumi ṭum ahcun a buai thlang pumpi kha maw sizung thleng. Khanah khan ziangti saw ti kha Pathian a si, Pathian in ka lo sim zo sisi. A hmaisa sawn cu tui thei lo ih tuah a ti kha Paul in, thei lo ih tuah ka si ruangah zaangfahnak ka co a ti kha maw? Thei lo ih a rak tuah. Asinain Pathian in thil ti dan ding pungsan kha a sim zo, a sim zo thei keukeu cingin, hmaisa khal zianghman poi lo pam tiah Pathian ih ṭongkam kha ngai poimawh loin, amai a zum dan, a zum hmangin a rak tuah. Curuangah Pathian in a ngaidam nawn lo, a zaangfah nawn lo kan ti ke. Moses kha khal kha tiu khati vek khan hmaisa ah, va aw tiah va neta cu sim aw a ti, bang aw lo. Kha kha a ṭong vek ih tuah lo mi kha si Pathian in a huatmi disobedience timi cu. A ṭong vekin, in sim, in fial vekin kan tuah maw? Thuṭhimnak ah tuah ka thuamhnaw thu ka rel. In sim vekin ka tuah. Mi maw cu a ho. A ho lutuk. Asinain Pathian in maw a ho lo. A ṭongkam kam khat hi Pathian in a ngai poimawh. Cucu kan ngai poimawh ve ding kha a duh. Cumi cu upat honor a si. Pathian ṭih, Pathian ṭih kan timi cu a ṭongkam kan ngai poimawh maw? Maw, kam khat te in simmi, in fialmi hi, hitawk ah hin kan cing kengin kan ngai poimawh maw, a taktak ah kan tuah maw timi khi Pathian in in zohmi, amah in pekmi kha si. In fialmi a si phawt ahcun a ho le ho lo, um lo. Um lo. Cucu himi sin kan zir ding. Na khan, Pathian in a huatmi cu thuawih lonak kha si tai, kha kha kan theih ṭul. Thuawih lonak tuah, Pathian in himi in fial, Pathian ih duhnak himi a si, tiah na thei zo ih, na theih zomi na tuah lo a si ahcun Pathian in thuawih lonak tiah a ruat. Sual a si thuawih lonak cu a huat tuk kha maw? Samuel in maw? Prophet Samuel in ziang lo hnenih a sim, Saul hnenih a rak sim vek khan. Hua tuk. Hitawkah rimhmui ur thuhla kan rel ih rimhmui ur caan. Cule a hai rimhmui tuah dan khal si Pathian in a sim, a zirh cia. Exodus bung 30, cang 34 le 35 ah khan khai rimhmui kha thil phun li thawi rawi ding a si, ziang vek a chu a sa thawi rawi ding ti tiang in a sim cia thluh. Cucu, phun khat kha, frankincense kan timi pawl kha frankincense kan ti. Israel ka tlawn ahcun ka va hmu, ka va hmu, ziang lo. An rak zuar ih maw? Cumi tla a tel. Rimhmui kan ti tikah, maw, kan hngilh lo dingmi cu biakbuk puanthlam ti tikah, zo ha nan mitthlam ding, nangmah na mitthlam aw ding, nangmah hi puanthlam na si. Pathian in amah biaknak hmun ah, amah biaknak biakinn ah nangmah kha lo can, lo tuah a duh rero. Tui a lo timlam rero mi a si. Nangmah ih sung ihsi in rimhmui a suak ding a duh. Saam 141 a siarnak pahnihnak ah David in ka thlacamnak cu rimhmui ai ah i cosak awla ti. Thlacamnak kha rimhmui ai ah i cosak awla ka kut ka thlir, ka kut ka thlirmi cu zanlam thawinak ai ah i sansak hram aw ti. Mei, khami tui rimhmui a relmi pawl, frankincense pawl, phunphun li rawi ciamco ih ur ngaingai kha a si nawn lo. Kan sungah urmi kan neih a ṭul. Kanmah ih sungah Khimi Meisa danglam timi khi khimi Luk sungah tla hin kan hmu ih, Luk bung 18 cang 11 ah khan Jesuh in thlacam dan thuhla a relnak ah ṭhenkhat Farasi pawl thlacam dan kha maw, annih vek ih kan sual lo ruangah Bawipa kan lungawi, na hmin kan lo thangṭhat ti pawl, ṭhenhra ṭhenkhat khal kan lo pe ih, cuti vek khati vekin ti pawl, an ṭhatnak pawl kha suang in thla an cam. Khati vek kha Pathian ih cohlanmi thlacamnak a si lo. Pathian ih cohlanmi worship le praise pungsan khal a si lo. Pathian biak ah Pathian in a cohlang lo. Culen, ṭhenkhat lungawi thusimnak ti vekin an thei, Pathian hnenah lungawi thu kan sim ding an ti ih, inn thar an nei, motor thar an nei, ziang ziang si maw. Sinain, kei ka ton vemi pawl cu ziang a si, a minung si an sunloih. Minung an sunloih ih, cule an rak, Pathian thangṭhat, Pathian hnen ih lungawi thusim ngaingai hnakin an rak retheih zia, an rak zuam zia maw, ziang le ziang si maw kha an rel. Caw an that, vok an that ti. Sinain, a taktak ahcun sunloihnak, sunloih in anmah kha an um ti hi ka tong tam. Curuangah netam cu ka feh peih nawn lo, keimah ahcun maw. Tahan lamah khin uar cuang, aw, phunphun in, vek kha si, kanmah khal kan rak si ve tho ih. Cule, ṭhenkhat si le ruat uhla, rong kan bawl an ti ih, asinain dollar ngahnak hrangah, neinganchia bawmnak ngahnak ding hrangah Pathian hmin sal in, rawngbawlnak hmin puter in, phunphun an tuahmi khal nan thei ding. Ziangti so, anmah pawl ih an thuphan pernak pawl, ṭhenkhat, ṭhenkhat an thuphan pernak pawl, Pathian cu an thangṭhat ih, Pathian zarah hi, Pathian in kan rawngbawlnak in thluasuah in ti. Sinain, resource kha, a bul le hram kan van zoh tikah cun thuphan an per. Mi an bum, si bang sehla. Ziangti so hi a rimhmuimi raithawinak bang ih Pathian ih ti a cohlan reromi cu a si thei nan zum maw, nanmah in teh? Nanmah in teh? Cu lawng a si lo. Aw, Bawipa, tuini ah ka hnaṭuannak thlawn suah ih ka lungawi tuk. Aw, tuini ah cuti ah hlawhtlinnak in pe, Bawipa, ka lungawi ti kha, khami kha lungthin sung ihsi ih a suakmi rimhmui si maw? Pathian in a duhmi cu David vek. David hi Pathian in ka lungtong tuah ti rori ih, cun ah David in nun sin le a thlacam dan ihsi in zir ding khi a tam tuk lawmmam ih. David cun a thinlung zate, a thinlung sung muril, the whole heart rori in Pathian hi a bia, a thangṭhat ih a rinsan. Cu Salm sungah tampi hmuh ding a um. Cucu ziangtin so cuti vek khi chimmuan ṭiaṭian hna lawng dah. Cule thinlung taktak sung ihsi ih meisa ur vetu, Pathian ih duhmi meisa thawi ih rimhmui a urtu nun ziangtin so kan neih ve thei ding ti a si le. In so neih ve thei ding. A ti, Peter kuat khat bung 4 cang 12nak ah kannih cu, Khrih ih tuarnak hlawmtu kan si ruah. Khrih ih tuarnak, suffering maw, hlawmtu, ṭawmtu kan ti ding maw si? A tuar vek, tuar vetu, tuarpitu kan si ve ruangah lungawi ding a ti. Tuarnak lo theih lo in zumtu pawl ih kan ton dingmi si. Pathian in, ziang si, kan lungthin hi Pathian hmaiah ziangtin so kan urkang ve ding. Frankincense timi rimhmui cu amahte ah hiti vekin tu, perfume kan ti vek a si lo. Meisa thawi urkang lo ahcun rim a suak lo. Hallelujah. Urkang lo ahcun rim a suak lo, nangmah khal. Pathian ih a lo urkang lo ahcun na sung ih Khrih a suak zik lo, na sung ih rimhmui a suak zik lo. Curuangah a si. Tuarnak hi kan paltlang a ṭul ṭheu. Vanduai hleice in ruat aw hlah. Tuarnak phunphun, suffering maw, a phunphun le trials ti pawl. Santa sisi khanyare ka ton ngei ngei a ṭul. Pathian in hniksak caan maw, ton ngei ngei a ṭul. David kha a nun sung hmuahhmuah ah ziang sualnak ciamco so a rak tuah, siangpahrang a ṭuan hlanah maw? A sualnak rel ding a um lo. Sinain kha tuk a tuar. Joseph te tuar. Pathian a hremnak a si nain khatin kekuai a ṭul. Aw, ṭihphannak phunphun lakah David tla kha maw, siangpahrang a ṭuan ding cu minung pawl ih ziaza, minung thuhla, A theih neknek ta a ṭul. Theih neknek ta a ṭul. Curuangah David kha, phunphun in, minung phunphun a rak tong. Aw, a rak cawm rero mi pawl in amah tisa an phoh ti vek, a rak run, a rak bawm rero mi pawl in amah thah an tum ti vek pawl kha maw? Tampi kha a rak tong ih a tawpnak ah ziang so si, Bawipa, nangmah lawng. Nangmah lo cu pan ding ka nei lo, nangmah lo cu rinsan ding tlak khal lung ah hin ka hmu nawn lo. Nangmah lawng na si ti dinhmun thleng ding ko in minung parah rinsannak lung ah nei ngam nawn lo tiang in Pathian in, a rak zirh, a zirh. Cun hniksaknak thawn si. Harsatnak ton ah zoh ha a pan, Pathian in zoh ka ti kha maw? Kan duh lo vek ih thil a ra thlen tikah Pathian kan mawhthluk cih maw? Kan vuihram cih maw? Kan kawk ciamco maw? Kan hel mai maw? Kan phunzai maw? Ziangtin so kan um timi pawl kha in zoh ringring. Cucu si ih, Pathian in a duhmi rimhmui urnak, kan thlacamnak kha khativek ih rung cang thei ding cun a kekkuaimi thinlung sung ihsi a suakmi a si ṭul. Ur kangmi, ur titmi, ur ralmi maw? A si a ṭul. Ziangtik caan ah so cutivek ih thla na cam dah a si le? Hiti dang tlun ih thlacam kha a um. Aw, Bawipa, thaisung ka hnaṭuannak tla lam in hruai aw, hruai suah awla ti pawl. Aw, Bawipa, tuini ni thar in hmutu ka sal ih ka lungawi, min ka lo thangṭhat kan ti zut zo thei, kan bai khat thluh. Khami kha si lo. Ṭihnak lakah, phannak lakah, beidonnak lakah, thinnatnak lakah, sumur rial sin Bawipa kan ti caan kha ur kang ih kan um caan a si. Hallelujah. Khami pawl paltlang ta lo pawl in atu vek ih rimhmui, an suah thei lo. Atu vek ih Pathian ih a cohlanmi rimhmui kha an nun ihsi in a suak thei lo. Curuangah Pathian thusim nan ngai ṭheu ding. Minute 15 te khal rei nan ti tuk caan caan le. Nan ṭheh ih zianghman khal tang cuang lo. Asinain sermon ṭhenkhat a si le, tawite si maw, saupi a si khalah siseh, nan khop dah lo ih nan von ngai tikah hitawk ah hin ih, nanmah ah a lo ziang si pawltu a um ih, nan nun ah ziang si maw ra thleng a um ih, nan phur a zaang, nan mit a vang maw, a si lo le, Pathian ih duhdawtnak nan run khansa a si maw, ruahsannak a thi zomi a rung nung sal ti vek si maw, thazaang a tlung sal a si maw, pakhat khat kha nan nunnak ah a rung lang. Cumi cu ziang so a si? Pathian in rimhmui an, khami raithawinak a cohlan tikah khan a sunlawinak a langter, mipi pawl hmuh dingah a tuah. Mipi pawl in an hmuh, mei a rung tla. Mei tla pawl an hmuh ih Pathian ih ropinak an hmuh tikah ziang so an bok ih amah an bia ti si. A nungmi thusimmi, a nungmi tetti khannak, a nungmi ṭongkam maw ziang khal na ngai ngah tikah, cun Pathian ih cohlan zawng, rimhmui a ti zawng, rimthaw a ti zawng ih thla na cam tikah na nunnak ah ziang a ra thleng? Pathian ih sunlawinak a ra thleng. Pathian ih huham a rung tla, meisa, na mitthli a rung tla ding. Caan caan le thinnat ruangah a si lo, riahsiat ruangah a si lo, Pathian ih duhdawtnak meisa a rung tlak tikah kan thinlung a hakmi pawl a rung ih khi a kang ih kan khuaruahnak khimi in zeltu, bumnak phunphun khuasia in rak zel atnak pawl siseh khang pawl kha a ur kang ih kan mit a rung vang ih, kan thlarau mit le hna pawl a rung vang ih, Pathian ih duhdawtnak kan run cohlang ih, kan run khansa thei ih, a umpi cencilhnak kha hinah hin a ra thlen tikah cun a duhdawtnak khan in fang, khi in fang, in fang, in fang suak ih kan lung a rung nem ih, kan lung a rung nem ih, kan zup ral ih a duhdawtnak sungah, meisa sungah khan kan ti ral ih kanmah kha kan haknak pawl, kan natnak pawl maw, kan khatnak pawl kha a rung kang ral tikah cu, kan rung nem hle, kan tha muahmuah a cem ih Bawipa hmaiah mitthli thawn, u, Bawipa, kan ti. Caan caan ah cun zianghman sal ding hman kan thei lo. Ziang ruangah so hiti ka um ti khal kan thei lo. Asinain kan sungah hin, ziang si maw in hna a ṭuan tikah cun mitthli a tla ih kan ṭap rero ta si thei. Mitthli amah te a dok rero, dok rero a san kan thei lo. Sam ding, sal ding khal kan thei lo. A nungmi Pathian ih duhzawng rimhmui kan ur ngah tikah cun kan nunnak ah Pathian ih sunlawinak kha tikhan a lang rori. Meisa power a rung tla rori, Thlarau Thianghlim meisa, the fire of the Holy Spirit an ti ṭheumi kha na nun ah a ra thleng. Na nun ah a ra thleng ih ti a lo fangsuak. Cucun ziang so si? Khimi Aaron te pawl ih thawinak an iang lomi Pathian in a cohlan sak tikah meisa rung tla si lo maw? A sunlawinak a lang ih mipi a hmutu pawl ih an sawn tum, an khuk, lei ah an bok. Na nunnak ah meisa a ra tlak tikah, meisa a rung thlen tikah, maw? Pathian duhzawng rimhmui na von ur ding ih thin na tak cu Bawipa, ka lo rinsan thotho, ka duhdan vek thil a cang lo nan, Bawipa, cu ka thil tonmi hi a har ka ti tuk, har fualfo si nan Bawipa, ka lo be thotho ding, nangmah lawng hi ka biak dingmi na si na von ti, rimhmui na ur a suak hi tawk a sin, rimhmui thaw tak Pathian ih thaw ti bikmi rimhmui a rung suak ih, cumi tak cu a cohlan a rung si ih, Thlarau Thianghlim a rung ṭum ih, sunlawinak in lo thuam ih, meisa nangmah ah a rung kang ih, na lung a zur ih, Pathian ih duhdawtnak thawn a run lo thuam taktak mei cu na mitthli hi dok thluah thlo. Cun ziang cang, Pathian hmaiah na khuk na bil, co le na bok. Pathian biak lo a theih lo, worship lo a theih lo. Pathian sunlawinak rak thlen ahcun. Hallelujah. Curuangah, fek tein na ding thei lai a si ahcun maw, ho ding maw, hla vekin fek tein ding cio hu ti kha. Fek te ih din a ngah lo. Ngah lo. Ngah lo lawlaw. Fire a rung thlen ahcun Israel pawl te an bok, an bok ih lei ah Pathian bia. Cucu si. Curuangah khati vek kha Pathian in a duh. Na sungril ihsi suakmi. Cumi kha a meimei in lihcin le zirh awk theih lo. Amah Pathian lo hruai ṭul. Cumi cu khui ihsin so a lo hruai ding ti si len. David a hruai dan kha, David kha, worshipper a si maw, true worshipper timi cu David rori kha si. Hla thawn, music thawn kan ti hi, asinain kekuainak tampi, thihnak, ṭihnak ka tinak, ṭihnak le, ziang si betray maw, tesa phau kha yara, vei tampi, a duhdawtmi pawl, a rak zaangfah, a rak bawm reromi pawl ih tesa phau he a phunphun kha a tuar ih, aw, thah tum ih, that ding ih dawi a tuar thul. A khati vek sung ihsi rung suakmi hla a si. Khui ah so nuam bawh ho ih, romantic tak ih thil pawl van thlir ih phuahmi si hlah kho. Tam sawn kha maw? Khimi Sam sung khi siar uhla, ka ral pawl, ka ral pawl ti a tam em em khi. Caan caan le Bawipa khui ah so na um, ziangtik tiang so in relhsan ding. Atu, ral pawl ih thawm thei dup do thlang, Pathian aw le thei hrih lo, Pathian le a rung cangvai hrih lo ti vek. Khami kal ah vei tam a um, nang khal na um caan a um ding. Na lekkhan thei lo zawng, na beisei lo zawng ih Pathian in na nunnak a lo hruai caan tampi um ding. Si, na lungawinak tuah, Pathian bak theitu, thiamtu dik an um lo rualrual in, khatlam ah cun, ziangah so khavek a lo tonter? Rimhmui a suah theinak dingah urmi na si. Na lungthin ur ṭul kang ko in maw? Cucu si ih, cumi tikah cun, hi David kha, David ih a ngai bikmi cu Pathian ih presence a si. Ṭhal caan ih sakhi si ti, sakhi in si ti a ngai bangin ka nun in nangmah a lo ngai ti vek maw? Ṭhal caan ih sakhi si ti timi cu nan thei ih a almi kha a si ih, khami a rim kha hlapi sin thei ban ih, cumi si ti a umnak a si ahcun ziah a um tuah cia sakhi pawl kha. Cuti vekin, a thi le tha hmuahhmuah, a lungthin, a thlarau hmuahhmuah in Pathian ih a umpi cincilnak kha a ngai tuk. Cun ziangtin so a ti, Pathian ih, ziang si, Pathian hmai ih a sual a phuan lo ih Pathian ih ngaidamnak a co lo tikah, Pathian ih presence a um nawn lo tikah cun a nun kha a rozia, a rozia pawl tla kha a ngan. Sam sungah, Sam khi siar siar uhla ka ral pawl in cutin in ti, ti pawl khi tam em em khi maw? Cumi lak khalah a hawl bikmi, a panmi, a rinsan bikmi cu Pathian a si thotho. A kiangah zohman dingtu, dinpitu le amah zum ih rinsan ngamtu an um nawn lo caan khalah Pathian hmai thotho ah a kun. Pathian thotho a hawl, harsatnak a ton ih piangah Pathian ral a do ding le Pathian a ron ta. Pathian aw thei hmaisa ta lo, zianghman tuah ngam lo. Cun a sual ih Pathian hmaiah thil sual a tuah khalah Pathian a tlansan cuang lo. Ziang lo, Evi le Adam vekin a relhsan lo. Maw, a relhsan lo, anih a danglamnak cu. Tu in thotho, kan fate, kan vua ih an sual ruangah, cumi in hua ta bang sehla. Cuti si loin kan vua cing khalin nu in ti thotho tikah cun ka zup ral kei cu. Nannih khal nan si ding maw? Kan vua ih an ṭap ih na an ti ih, sinan in hua siang cuang lo ih, in hua thei cuang lo ih nu tiin rak pan thotho tluk ih thlum um lo. David ih nun cu ti vek. Na nunnak ah ziangtik khawpi nun simnak na ton caan khalah, tuarnak ziangvek na paltlang caan khalah Pathian hmaiah vui hram loin, hi vek nu khal ka thei dah lo, hi vek pa khal ka thei dah lo, mi nu hmuah cu vek, mi pa hmuah cu vek, kei nu hmuah, kei pa hmuah ti loin, Bawipa, nangmah thotho, in duhdawt biktu nangmah thotho, ti reng e ro thotho. Ka thlacamnak cohlan ka ti tikah a phi ka ngah ṭheumi pawl hi ta ti tla ka khan phah phah. Keimah hmanh hi ka hngilh zomi, caan caan ahcun kum 10 tla rei, caan caan cun kum 2 tla rei maw ka ti vek ih ka ton a phi ka ngah tik lo ih ka mansal ṭheumi pawl ziangmaw zat ka nei ka bu ah rel ṭha lo. Thinat lai ahcun thlacam khi pin duh tuk cu. Cucaah a takin ka rung tong ṭheu. Kei cu ka cam thluh ih ni hnih khat ah ka hngilh. Cule, ziangmaw caan ah khin kha kha a phi ka run ngah tuk. Ai, kan dungah cuti tla ka rak cam ka timi poh poh hi, poh poh. Kekuainak sung ih ka rak auhmi lawnglawng an si. Hallelujah! Thinat takin mitthli thawn ka rak sal suah ṭheumi kha a si ringring. Cohlan a simi thlacamnak pawl kha sung muril ihsi a suakmi a si ṭheu. Hallelujah! Cumi lawng kha Pathian in a cohlang, a lenglam ih a fial lomi lo le amai ih, a thupekmi a si lomi meisa thawi urmi zianghman a duh lo. Duh lo. Na ṭongkam thiamnak lo men ih, thlacam sam zuah zo kha a si lem lo. Kannih cun cat bang lo ih, cat bang lo ti tikah ṭhat thuah maw, thuah riai lo cam zuah zo thei pawl thlacam thiam kan ti ih, Pathian in cohlang cuang sehla khi um kan ti ṭheu, a rak si lo. Si lo. Cu si ruangah khati vek ih kanmah ih nun ihsi ih rimhmui a suah ding kha Pathian duh. Nangmah hi biakbuk na si maw, puanthlam? Puanthlam lo le biakinn na si. Pathian in, nangmah ihsi in a hmuimi thawinak kha suakter sehla a duh. Khami puanthlam ih, ziang si, a pungsan rengreng kha sang um ding, cat loin a um ding, nitin thleng ding. Zingzan mei ur thawinak, ka ti cu rimhmui ur ding kha Pathian ih duhmi a si. Curuangah a duhdan pungsan biakinn rung si theinak dingah nangmah kha rimhmui a suahnak, nangmah kha, na sungah, Pathian ih ṭongkam a um ṭhetṭhinak sang maw, sang kha um ringring ding kha si nitin thleng puithiam hnaṭuan. Cucu nangmah ah nitin Pathian ih ṭongkam lak luh ih, ret luh ih, seng luh ih, pai, Pathian ih ṭongkam sang paitu na si ding khal a duh vekin nangmah ihsi khati rimhmui kha Pathian in zingzan na ur ding kha duh si cu. Curuangah cumi a duh zawng, a cohlan zawng rimhmui ih a suah theinak dingah meisa paltlang kha a ṭul ṭheu. Meisa. Curuangah, ziang lo, a ziang vek pungsan a ra si khal len kan theih dingmi cu na nunnak ah khati vek ih rimhmui a suah theinak ding Pathian amah in ṭuanvo a la, a lo hruai, ziangtin ha a lo hruai, mitthli tlaknak tla si thei, kekuainak phunphun si ding. Maw, thinnatnak, harsatnak pawl, mangbangnak a tam tampi a si ding. A hmanrua lawnglawng an si. A lo hremmi le na vanduai ruangah a si lo. Si lo. Ka ti lawngah khan khi na sungmuril ihsi, thlarau ihsi, Pathian kawh le auh hna kha na run thiam ding ih, a cang khal rung cang thei fang ding kha si cu. Kan amen thei maw? Har ding nan amen thei maw? Cumi hnuah cun a kekkuai zomi pawl cu ziang thawn ha bang aw ti len, okay, arti khi te, arti kha meisa thawn kan ton awkter, kan suang maw, kan kiau maw, kan rawh khale. Meisa ton hnu hnu cun a hlan ih arti si thei nawn lo. A hlan ih arti vek si thei nawn lo. Meisa thawn a tong zomi pohpoh a hlan vek minung ah kan suak nawn lo. Hallelujah. Mi thar ah kan rung cang ringring, mi thar ah pungsan thar le ziangkim a thar thluh. Cutin kan rung suak. Cu Pathian in meisa a hmannak san kha si. Na nunnak ah khati vek ih, rimhmui veikhat na ur ngah zo a si ahcun, okay, veikhat te khati, Pathian ih cohlanmi rimhmui na ur ngah dah zo a si ahcun na zong sang ding, nangmah sawn in na zong sang ding, na ngai duahdo ding. David vekin maw, nangah a biakinn sung ih cen, Pathian ih presence sung ih cen, amah thawn pawl lawk, na ngai duahdo ding. Ziat khui ah ha, Pathian ih presence khui ah ha a um ding. Ziatin ha, ka co sal thei ding, ziatin ha ka ton sal thei dan ding. Cumi lawng kha si. Pathian ih hriak a thih hleiciami pawl, tuṭhimnak ah Sia David Lah te pawl an rai Aizawl ka um ah, ka um hnuah maw, anmah lawng kha ka ti mei, ka theihmi ah cu, khavek thusim, khami boruak kha, khami lingṭhu kha ka ngai tuk ih, khawmpi zawh in ka va zawh. Ka va zawh, cumi lai ah khi scooty tla ka nei hrih lo ih a suksonak kha har ih maw. Ka khan, ka naute inn ah ka va riah cilh top cu, cu ziang so si. Khami, ziang lo, khami a lingṭhu kha ka ngaimi a si. Khami lingṭhu. Thlarau Thianghlim ih a cen, ih a cangvaihnak lingṭhu. Khami lingṭhu ka ngah, ka thlarau in a ngai tuk ih, cunah khan, ṭhal tlan ih sakhi in sihti a ngai bangin maw, ka ngai, ka va pan, ka va riah cilh zarh khat maw ni nga lai so ka va um kha. Khati vek ah khan na rung cang ding. Curuangah, tuini ah hin ziang ruangah so kan thlacamnak hi cohlan a si ṭheu lo. Ziang ruangah so kan thlacamnak in hmual a neih lo. David cun a thlacamnak kha rimhmui thawinak vek ah in a ṭinsa maw? Ka thlacamnak cu rimhmui ai ah i cohlan sak aw ti. Tuini ah, a hmui rain ti vek pawl cu khimi zumlotu pawl ih ti dan ah a rung cang zo ih kannih pawl khati rimhmui ur ciamco dingah khan, Pathian in sim lo ih, khami rimhmui kha cu a hmuhsakmi pungsan kha a si ih Pathian cun Jesuh raw chi hmuan chi yit a ti. Mah thangṭhatnak kan ka ihsi a suak rero ih sunglam ihsi in thangṭhat taktaknak kha ka lawng si nawn loin, khami, a ropitnak, in duhdawtnak khal siseh, Pathian a sinak pawl maw khami theihthiamnak sung ihsi ih suakmi lungawi thusimnak le amah thangṭhatnak pawl kha, khami kha Pathian hrangah cun a rimthaw bikmi raithawinak kha rung si ih, Amos bung 9 cang 11 ah khan hiti a ti. Cuih ni ah ti maw prophecy. Cuih ni ah cun a tlu zomi David ih puanthlam ka tung ding ding ih a ti. David ih puanthlam cu tui ṭe aw kha. A siatbalmi pawl ka rem ding. A siatnak pawl ka rem ṭha ding ih hlanlai vekin ka din sal ding, ka restore ding. Ka rem ṭha sal ding a ti. David ih puanthlam ka lo sun nek ding. Na rak khawm awk dahnak ah kan ram sungah maw, nan kawhhran ah tui ka relmi thawinak pungsan, Pathian ih presence, Pathian ih sunlawinak na hmuhmi, thusimmi a nung tuk, kan hlasak cu na ti thlohthlo dingmi khi na rak tong ṭheu maw? Na tong mal na ti ka rel ngam. Na tong ṭheu phah ding. Asinain, cunah revival kan ti ih, crusade kan nei ih, camping ti vek kan nei ih, an rung tlung ih, zarh khat hrawng follow up an ti cumi kal ah cun kan nuam a dut do. Asinain a ciam leh mei ṭheu. Tiu, a ciam leh mei ṭheu. Kan nunnak khalah kanmah le personal relationship kha kan run nei pehzom nawn lo. Khami meisa kha, a mit mei, a mit mei. Khami pawl kha Pathian in tundin sal a duh. A tlu zomi David ih puanthlam, Kanmah hmangin Pathian in tunding sal duh. Keimah ih nunnak khalah Pathian tung ding rero zo. Hallelujah. Khami kha, khati, khami puanthlam, David ih puanthlam tundin ih a um hlan ahcun na nunnak ah fire a thleng thei lo. Okay. Pathian ih sunlawinak a lang thei lo. Cule na nunnak ah tundin a si thei lo. Ka rel sal maw? David ih puanthlam a tlu zomi kha Pathian in na nunnak ah tundin a duh ih din a duh. David vek ih thinlung sungmur in si Pathian thangṭhattu, ziang hmuahhmuah khal Pathian ih aw ngai, Pathian thawi feh tlang, ziang vek dinhmun khalah Pathian lawng rinsantu, ziang vek ton khal Pathian thangṭhat thothotu, khati vek kha Pathian in tuah hin, a tung ding rero mi a hawl, tundin theih minung a hawl. Hawl. David ih rak paltlangmi lianglaw kha ṭuat uhla, na paltlangmi khal kha ṭuat aw. Ol lo ti aw. Khami kha Pathian in khami puanthlam kha tundin sal a duh, a zuam, na nunnak a try rero mi si. Cumi ah, cumi ihsin, khami kekkuainak sung ihsin, harsatnak tampi lak ihsin, fire ah, meisa a sami lakah harsa takin a rak paltlangmi pawl lak ihsin, sunglam ih thil kha ra suak khi si. Sunglam ih thil, rimhmui kha ra suak fang a si. Cumi kha Pathian ih tumtahmi a si. Cumi a tumtahmi a rung famkim hlan ahcun Pathian ih sunlawinak na nunnak ah a lang thei lo. A duhzawng raithawinak, a cohlan theimi thawinak na nun ihsin a suah lai hlan lo ahcun Pathian ih sunlawinak a lang lo ding. Meisa Thlarau Thianghlim ih khati, nangmah lo na nun ih a cangvaihnak ka ti ding maw si? Fire kha, khami kha thleng thei lo. Cu lawng a si lo. Cumi a thlen lo ahcun na nun ah remṭhat a theih lo, tundin a theih lo. Na nun ah remṭhat ṭul thil tampi um, sual ding rak ruah lomi pawl, tlenfai ah kholhfai ṭulmi lo le, sirok ṭulmi pawl siseh, cun hi, thei tawk nu le pa le pi le pu si ih kan zumnak rak dik lomi pawl, camsiatnak phunphun, thlarau khawvel ih, ṭawnṭem ih rak ummi pawl maw? Tampi thenfai ding khi a um a si. Khami pawl kha mi Thlarau Thianghlim meisa, a tel lo ahcun a ngah lo. A ngah lo. Curuangah a si, na nunnak ah a phunphun ih Pathian in a lo tongter ih cep tak le sat tak ih, har fualfo ih na ton caan a ummi kha Pathian na auh ding caan. Sungmur in a si, Bawipa na ti ding caan kha, khami caan kha si. Kha Pathian a lo hngak, khami caan ah. Khami caan ah khan Pathian hrangah rimhmui, ur, thawinak, a lung a awi, a lung a awi, a lung a kim, a lunghmui hluah lo. Keimah ah ka thei. Khua pakhat ih biakinn ihsin dawi ṭum ah maw, sunvui ka um ṭheu ih ka thlennak inn ah privacy um lo tikah thlacamnak hmun ka nei lo. Inn dawi ṭum ah khan umnak ding ka nei lo. Cun ah khan an khuapawn ih colh hmun an ti. Zeizat vek an nei an khuapawn ah. Ka hawl, ka pan vivo ih cucu, khami zeizat ka hmu ih zo colh dah lonak ti fang cu maw hram lakah si cu. Ih khualuhnak zuak pen ih zeizat an ti vek kha. Palap ek thlir in a khat cule, hnawm hne thawn si. Sinan Pathian lo pan ding ka nei nawn lo. Ngai, Pathian lo biak ding khal ka nei nawn lo tikah a palap ek cu ruh theih le si lo maw? Ih, va phiahnak ding khal a um lo ih, a ruhnak ding khal a um lo ih, a cumi ek ro lakah cun ka khuk ka bil ih thla ka cam. Ka lo bet thotho ding Bawipa, biakinn lo khalah, khuitawk khalah. A rem maw, rem lo maw, ka lo bet tho, ka lo worship thotho ding. Ziangvek dinhmun khalah ka lo bet thotho ding ka ti. Tatti biak la. Satan ka tho ih, Satan in zo aw. In zo aw. Ziangvek ih ka nunnak in a thlenter na tuah a si khale ka Pathian biak hi ka ṭhulh lo ding ih, zin kap khalah ka khuk ka bil ding ih, ek lak khalah ka khuk ka bil ding, ka Pathian cu ka thangṭhat thotho ding, ka bet thotho ding ti hi tu hi baw. Ka Pathian biaknak ziang ruang hmanah hin na ti danglam thei lo. In kham thei hrimhrim lo. Ziangtik hmanah ka Pathian ka tlansan zik lo. Amah tluk in duhdawtu leilung tlunah an um lo. Van khalah ziangvak Pathian hman an um lo. Ci lai Satan ka bia ringring ding, ka ra ringring ding hitawk hmunah. Cui caw, Satan ka sim. Satan ka sim. Minung hmaiah khuk ka bil dah zik lo. Okay, number one. Pathian hmai lawng ka khuk ka bil ding. Hitawk hmunah um aw ti sung ka um ve, ka tlan zik lo, ka tlan zik hrimhrim lo. Thuah 100 khal in dawi khal hai sehla, biakinn in maw, an khua khal in hnawh khal hai sehla, aw, in hnawh ka ti kei i, Pathian biak thotho kha si mei. Cule, ziangtik hmanah Egypt ah ka kir sal lo ding, comfort zone ah ka kir sal lo ding. Si e, Tahan ah library ka nei i, thla ka sanmi a si ruang ka inn te a si ve i, thla tin paisa ka kuat tawk ihsin ka kuat ringring thotho i, zohman umtu an um lo, ka tawh kan kalh men. Kir sal sehla, um hliah hi sehla ngah si, ziangah maw hiti vek i ka vak kual rero nak ding san. Comfort zone Egypt ramah ka kir lo ding, hitawk ihsin Pathian in suakter zo. Satan ci ni lai ka kir dah lo ding. Ka mi caan kha ka hrangah hniksak i ka um caan a si. Hniksak i ka um caan cu sui maw, sui sin a sit maw ka si i, ziangvek lungto ha ka si. Thirsia men ha ka si. Diamond maw ka si i, zin ka pi lungte men maw ka si ti ka langter caan. Hallelujah! Ka duhhrilnak ka langter caan. Ka sim duhmi cu khami caan i ka thlacammi, thlacammi ka la si lo. Ka rimhmui urmi kan ti ke. Pui vo vo in van ah kai ti hi nasa takin ka feel. Hallelujah! Pathian in rimthaw hi a ti tuk ti kha ka feel. Palap ek lakah. Ziangtik caan ah so rimhmui, rim hi a hmui bik thei maw? Khavek caan ah. Khavek caan ah khan, mah le mah in beidong, in ti beidong maw, in ti beidong, beidong i um awter i, ka peih nawn lo, ti kha. Khami kha cun, yang ka ngang. Sui na si hrih lo tinak, nangmah le nangmah tetti na piah aw tinak si cu. Sui maw na si, thirsia ha na si. Khami caan a lang. A si ruangah kan hrangah khuaihli a si sawn. Hallelujah. Khuaihli a si sawn. Khami tak kha maw le, hi tuk sung a si, Bawipa, ka lo thangṭhat thotho kan vun ti ve te, mei kan lungthin a kan zah te, mei ur in a um i, khati khan frankincense timi rimhmui kha a rung zuk ral i, khami si khan rimhmui kha a rung suak i, khami kha Pathian a cohlanmi, Pathian lunghmuitertu a si. Khami cu meisa rung ṭum i, Pathian i cencilnak nasa takin keimah rung thleng i, ka nuam tuk, ka rel thiam lo khi, ziangah na nuam awknak ti in sut zik sehla ka rel thei lo. Sinain ziang maw si khin keimah hnenah zun thei lo dingin, thu phauh thei lo dingin tuamtu ka nei i, ka hna hi ngam hlen hlen i, ka confident dan, ka ralṭhat dan i a mak in a mak, an khua cun maw, an khalah sisehla ka ning khal a zak lo. Nawh tuar e ti lo in. E ti si maw, kha keimah khin, ziangtik hmanah hin ka hngilh zik lo, khati vek, khati vek khi thlacam rero ringring ta hi theih lo cu ti. Kha vek dinhmun ton caan kha, voikhat kan tong i kan tep ngah hnu a si ahcun, kan zongsang, kan ngai. Bawipa in kekoi ter sau law ti pangnak a nuam tuk i. Ziangah Pathian i, kei, a sunlawinak khan in thuam cu Pathian i huham, a lungawinak huah pi kan feel, kan feel. Pa nei maw le lo mi au ka mi kha maw. Cucu si, cumi tikah cun Bawipa, your Lord, aw, khukbil si mai, ek lak khal khukbil, Bawipa. Ziang ruangah a duhdawtnak in nasa tak a huam i thuam tikah cu hi khong ṭheu ṭheu um a thei lo. Khong ṭheu ṭheu um pawl na hmu a si cun ma ho ti mu. A ngah lo. Biak lo a thei lo, worship lo a thei lo, Bawipa. Bawi maw la ki bawi bik na si, siangpahrang maw la ki siangpahrang rori na si. Ti kha amah tein spirit in, thlarau in hruai i khukbil dingin mi a tuah. Worship mi, worship dingin mi a tuah. Cutin ziang so si Pathian in khami tuah. Maw kanmah kha meisa in van kang kan, khami kan lungthin pawl kha frankincense khe kha maw, khalmi kha, khami a hmui khe bang i kan thinlung kha kan va ur thlang tikah cu hmui a suak, hmui va aw tikah cun ziang so si Pathian a run phuang aw i kan thlarau sungin, Pathian in, tawk, hi tui ka dinhmun i cumi a si le hnu ah cu vekin mi a cawisang lai ding. Thluasuah nasa takin pe lai ding ti pawl. Nasa takin Pathian in hmang lai ding. Tampi kha Pathian in hitawk ah revelation run pe thlang, in run pe thlang, in theiter thlang cucun, lungawi tak i khatawk i hmun i si suah kha si mei, ek thu nam hiam hi tein, sinain thlarau khawvel ah cun, khi, ziang si, thil zawi, laksawng pawl ṭheh ṭha ti zawi tlung vek hi ka feel. Hmuh theih lo nan, kha ti kha si, a dik kha la dik vivo i maw, dik zel e to, a ra lang vivo lai ding, Pathian nih favor timi kha. Cumi kha Pathian in a duhmi kha a si tikah, khami i nangmah kha, ziang si, nangmah remṭhat ding tampi a um, Pathian in. Ti fel duh, ti fai duhmi tampi a um. Ṭawnṭemnak ziangziang a rak um dah na theih lomi a um. Cumi pawl khal phet thluh ti maw, thlarau khawvel i thil um pawl kha thenfai duh i, na lungthin le khuaruahnak pawl thenfai duh i, cumi pawl kha, tui, thlacamnak, ziang si, Pathian ih a cohlanmi thlacamnak kha nangmah sung si a suah hlan ahcun, a cang thei lo, na nun a thleng thei lo, thleng thei lo. Pawn leng lawng ih thlacam kha a ngah hrih lo. Curuang a si Pathian in a phunphun a lo tongter timi kha, ziang lo sehla. Cule tuah hin, Pathian in David ih a tlu zo, David ih puanthlam a tlu zomi kha kan miphun lakah, kan kawhhran lakah fire a um nawn lo. Maw, Pathian ih a sunlawinak hmuh ding a um nawn lo ih, Pathian in, mi cu a hmang rori si, Pathian ih an huham neih zia cu timi khal kha, an nunnak ah fangte mi a phunphun in ti, Pathian ih huham, Thlarau Thianghlim ih huham thawn in thil mak phunphun an tuah rero ih damnak maw, khuasia an dawi maw, phun lai ah ti kan nih miphun lakah cun hmuh ding hmuh maw la um lo. Um nawn lo. Cucu Pathian in tuah hi mi a ko sal ih tun ding sal a duh ih, khami din sal a duh, khavek puanthlam kha din sal a duh. Thlapi hmuh khal le Bawipa, sersiammi a mawi tuk. Aw, ni rong sok lai hmuh khal le, oi, Bawipa, na ka lo thangṭhat ke, sersiamtu nangmah si, timi David ih nun pawl kha. Tuni tla ruah ka do, tlunah maw, rooftop ah ruah ka do, hung do, Musa ka li rei hei ti maw, Musa ka li rei ka mai, ziang lo pawl khi, field, ka hrangah cu ziang maw khi thluasuah a si. Thluasuah ruahpi a sur ka ti. Ka sim duhmi cu thil fate khal le thinlung tak ih Pathian thangṭhattu David ve. Harsat bangbang khal le Pathian auh midang pan lo. Ziangte khawp ih emergency thleng khal le Pathian hmaisawn ah kun Bawipa hi, ziangtin so ka ti ding Bawipa, ti sawntu. Ral do ding khalah, thil pakhat tuah ding khal le, Bawipa, ka tuah kem. Hihi ka tuah kem. Ka ti le ka hlawhtling kem, Bawipa. In fial maw, Bawipa? Titu, Pathian hngaktu. Nun sim ton rero khal le, nunu papa ti thotho ih pan rero tu. Khavek thinlung neitu. Khami kha David ih puanthlam a saktu ding pawl cu an si ih, kha kha a sak theih, mitin hnenah a sak a theih lo ih, a sak theihnak minung kha Pathian in tuah hin a hawl rero. Na nun ah a sak duh ih, tun ding sal a duh ih, khami puanthlam kha a tung ding sal thei a si ahcun na nun ah Pathian a sunglawi ding. Cumi Pathian sunlawinak a langmi kha mi khal in an hmu ding. An thangṭhat ding, amah zoh ah hmuah cu vek men a si nan si lo le, hi cu Pathian khuasia pawl na dawi ding, na ka in thu na pe ding, phunphun in Jesuh in thuneihnak maw, authority in rak pekmi pawl, nangmah na perform in, na hmun, na nun in na hman taktak tikah mi in, oh, kan Pathian thil a ti thei ngaingai a si. Jesuh hmin hi a rak ropi a si. An ti theinak hmun ah na rung cang ding. Hallelujah. Cutivek puanthlam kha Pathian in tundin sal a duh ih, na nunnak ihsin nasa tak ih Pathian in amah le amah pholan aw langter a duh. Na tuah hin na sungah, thei nangmah kha leibel na si kan ti kha, leibel na si, na sungah, thil mankhung treasure a um ih, Jesuh Khrih timi na sungah a um. Cumi kha lang a duh. Lang a duh, Bawipa, sunglawi seh kan ti ṭheu ih, a ti maw sunglawi ding? Thil dang in sunglawi thei lo. Nangmah na kekkuai lawngah na sung ummi Jesuh kha sunglawi ding ih, tuihlan ih mi na zaangfah dah lomi pawl na run zaangfah ding ih, na thinsau thei dah lomi thil ah na thin a sau em em ding ih, na ngaidam thei em em ding ih, tuihlan na tirhfir pawl tla kha nan tirh a siang em em ding ih, tuihlan ih mai hrang, mai hrang, mai hrang ti, a ziang sa, duh am le cuh hel kan timi pawl kha, khami pawl kha a reh vivo ding ih, midang zawnruahnak na run nei deuh deuh thlang ding ih, midang lainatnak, midang theihthiamnak, pek duhnak, thil ṭha tuah duhnak, Jesuh Khrih ih nun pawl kha na nun a rung sem vivo ding kha si. Cumi kha Pathian in na tumtah, na nunnak, kan nunnak hrang ih a tumtahmi a si ih, kan theih ringring dingmi cu puithiam kan si timi kha si, Jesuh Khrih ah. Puithiam kan si ih, tuihlan ih puithiam pawl vekin, Zoh la kan duhduh tikah, kan duhduh le palap ek lakah Pathian ka auh thei. Hi tawk ih, ziang maw, tuu si maw, kel si maw, va ken ih puithiam hmang ih sual sirnak, va thawinak, va tuah ṭul nawn lo ih direct access kan nei zo ih puithiam kan si. Kanmah kurang in kan sualnak, sual sirnak ngaidam dil theinak kan nei. Kanmah kurang in phunphun authority kan nei. Direct ih Pathian bia thei kan si. Puithiam sinak covo neitu kan si. Puithiam pawl ih covo kha study uh. Nangmah ah puithiam na sinak kha, na thei aw ih, puithiam hna na ṭuan taktak a si ahcun. Okay? Puithiam hna na ṭuan taktak a si ahcun, puithiam pawl na ṭuan ziang so, biakinn ah an rian. Study uh. Na ṭuan taktak a si ahcun puithiam pawl ih covo kha na covo a si ding. Hallelujah. Amen. Puithiam pawl ih covo na covo a si ding. Pathian kha na covo a si ve ding. Na nunnak a si Pathian sunlawinak a lang ding. Midang riantu an si ding. Taktak ahcun zumtu pohpoh, Khrih ah piangthar zomi pohpoh cu puithiam kan si ih mah le puithiam na ṭuan kan nei thluh. Ṭuanvo kan nei, Pathian in pekmi in nei, in kawhnak zawn a um. Ziang si maw atu ah Vandeih Sung thawi thuhla ka rel kha. Anih in khati zawng in sum le pai zawng in a ṭang ih, kei in hiti zawng in ka ṭang ve ih, kan pahnih kom in thil ṭha a hung suak. Pathian tumtah ih pakhat a hung famkim. Puithiam na sinak ah maw, puithiam na sinak zawn ah ṭuanvo neihmi na nei tengteng cumi cu theih tum aw. Aw, puithiam ka rak si si, kei teh, Bawipa, nangmah ih ram sungah hin ziang hna ha ka ṭuan ve ding, ziang ṭuanvo ha ka neih ve, ziang zawn ah ha ka tel ve ding, sing in sa aw, cumi theih tum aw, sut ṭheu aw, Pathian in, aw, Bawipa, ka rak thei lo si, tuihsin thawk in puithiam ka sinak a tak ih hman ve ka duh ih, a hman dan ding in zirh aw. In zirh aw, ziang zawn tak ah ha ṭuanvo ka neih, ziang ha ṭuanvo in peknak zawn theih tum aw cumi kha, cumi si tikah cun, mangbangza in na nunnak ah Pathian sunlawinak a lang sin ding ih, mi in an hmu ding ih, cutikah Pathian an thangṭhat ding, hallelujah. Pathian cu a rin a rak tlak tuk aw, Pathian a neih man a si khi, anih khal cutin Pathian a hawl ih, anih khal cuti vekin Pathian duhnak a hawl ih, a tuah ih, thlaici a rak tuh ih, zumnak thawn cuti vekin ke a rak kar ih, tuah hiti vekin Pathian in a hmang ih thlawsuah ih a cawisang, ka tuah ve thei, ka ti ve ding. Anih hman khi ve a can thei ahcun kei khal ka cang ve thei ding timi zumnak a hung sem ding an nunnak ah. Kan fiang maw? Curuangah, mi menmen kan si lo, kannih cu special ih kawhmi kan si ih, Tawin miu ne, Tawin a miu maw? Siangpahrang ih cikuang, cule puithiam hrin kan si. Kanmah ah, kanmah le ṭheuh ah ṭuanvo pekmi kan si ih ṭuanvo neimi kan si. Hnaṭuan ka nei lo tu lai cu ka piansan khal ka thei lo, ti ding khal ka thei ti aw hlah. Ṭuanvo na nei, puithiam na si, ziang si maw tak Pathian in a hrangah retmi a lo nei. Cumi cu, na zir a ṭul ih, na hlan awk a ṭul ih, na theih tum rori khal ih, Pathian hnenah na suh paih a ṭul a si cu. Bawipa Pathian in himi thu hmangin nan zaten, thluasuah lo pe cio hram seh. Amen.